Ahora, hablemos de la cocina, el corazón de toda la casa. Y aquí, literalmente, parece sacada de una revista. Electrodomésticos empotrados, gabinetes de madera sólida, topes de granito y una isla donde puedes cocinar o simplemente hablar de dinero. Porque seamos honestos, las mejores conversaciones financieras pasan aquí. Y mira el detalle, acceso directo al área de piscina, para que mientras cocinas o sirves vino, tengas siempre esa vista relajante.